Film review presenting Nowhere. Nowhere hairiba film asina horakpada Nico amadi maya hain kawwa matai manao amabu uhlei makhoi anina makhoi lariba country asibu thadokuna lon chenabagi tarami karigino harbadi makhoi country asina atopa makhoi ga thangriba country kya amaga lan sona bana maram oibana makhoi country asigi chana thaknaba kya ama han leramde asigu me amasi oibana makhoi gi sarkar asina maham asu lariba miyoi sing haibadi ahal loirba angang masa amadi pengen loirba miyoi sing asibu loina phadalwa matungda mathang halami karigi makoina asumna halibino harbadi makoi sing asi siba tarbadi makoi country asida chaba thakpa asi watanabagi orami asigumo mayam asi obana Nico amadi maya makoi ni pokchaba macha adubu Muhammadu siyorami madudagi Nico amadi mayana makoina country su thadoktuna island amada chatnabagi damak makoi gi chatnabagi sillang liba miyoi sing adugi manakta laklami madudagi makoina miyoi sing adun silliba container adugi manung tonglami hairiba container asibu jahas mathakta hakola matungda island da punabagi oirami makoi anina container adugi manung changla matungda container adugi manungda miyoi kya amasu island adu chatnabagi damak tongno lerami matam masida koi du holei miya hairiba nupi asi tha mapan surba penglen orba nupi ama oirami masina takudi mahak matam kharang manungda anga amasu pokdawagi tawrami madudagi makoi container adubu truck amagi mathakta hapchanduna makoina chakadriba jahaz ki lefam aduda lakla matung ngahak lera matungda makoi container adubu mahom amada khamlami hairiba mahom aduda ikhang khangogdana container du thong hangtonglami thong adu hangtokpana maram oibana container adugi mapanda leremba miyoi kya amasu island adu chatnabagi damak kanna chanchilami masina maram oibana thong adu mapana leliba Nico hairiba miyagi nupa adu container adu dugi mapana takrami masina maram oibana Nico adu atopa container mada tongkhatuna island tana lakpa tarami madudagi miyana tonghoriba container adu thong thingelami asiguma mayam se obana miyana thawai jamna nungai tarduna mahaki mapuroiba Nico da phone tawduna sumna hairami nang mataw karam lakadru haina adubu mahaki mapuroiba aduna miyana sumna hairami nang karimda chingnaganu aikoina jahaz ki Muhammadu jor matungda aina nangi nanakta sodar lakani hairami mapurobagi askum loba wahe se tabada miyana mahak thawai nungai tabadu phakirami adudagi miyagi container adu makoi gi jahaz adu da hapnabagi damak pudun laklami makoina jahaz adu gi maham jor matungdadi jahaz adu gi manungda pusandringai da Muhammadu da check post ama lerami check post adu leiriba police sing aduna container adu gi manungda kana kana yawge haina check tawnabagi damak container adu thong hangtolami matam maduradi container adu gi manungda kariyamda jawramde sumantagi box amata natana adubu tasengbadi container gi manung sangba side asidi miyana tongloliba miyoi singadu loina jawdun lerami madudagi police officer asi jamna singbana maram oibana container adugi mamang leptoro mahana sum lawrami aina khangi nakoi myamna manungda lotli haibadu masina maram oibana nakoi sing asi nasa hinglebadi tholo natrabadi aina nongmaina loina kaptuna hatkini hairami police ki wahaidu tabada container adugi manung tongliba nupi amana jamna kireduna masa kanjanabagi damak thong adubu hangtokna thololami adubu nupi aduna container adugi manungdagi tholoktringai matam adudadi miya hairiba nupi asina makoigi container adugi manung jawriba box amagi mathakta kakhatuna tumina lolami karigi miyana sumna tawribano haibadi makhada leiriba micham sing amadi police sing aduna mahang lotlibadu khangdanabagi oirami madudagi police officer aduna mahakki mamang thololiba nupi adubu nongmaina kaploga hatlo matungda manung adu leramliba miyoi sing adubu loina kaptuna halami siriba miyoi sing adu muk police officer gi team aduna miyoi sing adu loina lokthokla matungda container adu loina chamthoklami adubu matam asidadi miyadi hingduna box adugi mathakta lerami madudagi police sing aduna container adu thong thingjangirami hairiba matam asidadi miya hairiba nupi asi container adugi manung dum lerami madudagi Muhammadu leiriba crane ama sinaduna miyana tongliba container adu jahaz adugi mathakta load tawrami aduga jahaz adubu island tamna chatnabagi damak thauba horami jahaz adu thauba horola matung miyana container adugi manung jawriba pochai sing adubu mathang jengba horami pochai sing aduda drain machine mobile phone chan thanaba kyama su jawrami aduga numit taslakuna maram oibana miya adu tumningbadagi mahak container adugi manungda tumkhirami miyana tumnu lakliba numit adugi ahing aduda ikhang khangogduna makeup thololami karigi makeup thoklibano haibadi mahanga tongliba container adu jamna kanna nomlami madudagi miyana container adugi ahob makula adudagi mapana jeng matamdadi mahanga tongliba jahaz adudi samudagi ithak jamna kallaba mayada lerami adudagi nonglei lungsi adu adugi matik kanbana maram oibana jahaz adugi matak thamliba container sing adu loina nomlami adubu ikhang khangogdana container mayam adu jahaz adudagi samudagi imai aduda loina tasalami adubu miyana tongliba container adu samudagi maya tasan matamda miyagi makok adu jaisanduna
mahak container adugi lemai aduda pangthaduna takhirami asumna sum matam hawkibana miyana makeup tholok matam dadi mahak leiriba container adugi manungda jawrba box sing adu loina chakhaidun lerami adugi sumathakta container adugi manungda ising kya amasu changlami masino maram moibana miyana container adugi hobadagi mapana jeng matam dadi mahaki container asidi paklaba samudagi pakta tawdun lerami asigulba mayamasi oibana miyana thawai jam nungai traduna mahaki mapurubda phone tawnamagi mahaki mobile adu bulakthokna phone tawge hay taw matam dadi phone adugi screen adu loina kaibana maram oibana phone taw jaramde adudagi miyana container adugi manung jeng matam dadi container adu jawriba ahoba sing adudagi paklaba samudar imaigi ising ching adu loina changlami adubu miyana container sigi ahoba sing asi mention dab tarbadi mahaki container sibu samuda manung lukkiduna soidan sirigani haina khanglami adudagi miyana container adugi manung jawriba box sing adubu mathang hangtong jeng matam dadi box sing adugi manung da plastic box furit firon tv headphone amadi jugi botton chingba kama jawrami matam aduda mahaki mamangda solutep ama tanu lerami hairiba solutep asibu sinaduna container gi hobadu mention matungda ising changba pharami hairiba tanja asida miyana tongliba container adugi mapanda khonjen kama tarlami adudagi miyana container adugi hobudagi jeng matam dadi mahaki container adu nakanda 107 thaba container ma samuda dugi mayada lupsalami hairiba container asidani mahaki mapurabasu island tana chatnabagidamang tongnu lakibadu madudagi miyana pakaladuna jadraba mobile adudagi sim adu bulaktokuna mahaki atopa mobile amada hapsalama matungda phone toromi adubu Niko ge phone adudi amata chatlamde matam adudi mahaki mapurabagi phone adu chatabana maram oibana mapurabadu sikra haine khanduna aham adu leiba thangmu paiduna matumna sijarage haina toromi adubu miyanadi mahaki mabukda jawriba tha mapan surba angang adugi ma khallaga mahak suicide tawge khalamudu tokhirami matam asidadi miyagi masadu jamna chokthabana maram oibana container adugi manunga tungkhirami miyan makeup tholok matam dadi container adugi manungta ising mayamna changlami haibadi mahang nakhiba sulutep aduna nakhibadu karimta kanaramde asina maram oibana manung adu tawdu leriba plastic box sing adugi makhum adugi rubber adu blokholo matungda container dagi ahoba sing adu loina menselami asina maram oibana container adu ising changbadu loina phakirami adugi mahana container adugi manung leriba pipe amu sinaduna container adugi ahoba am lithoktuna container adugi manung jawriba ising sing adubu plastic bottle lu sinaduna mapanda haidoklami hairiba tanja adudadi miyagi phone aduda unknown number amana phone tawralami mahakna phone okappa matamdadi lakliba phone adu atai kanamte goramde mahak mapuraba niko gi orami niko na muksu miyada sumna hairami matam aduda nang chakhibaduda nang togliba jahas aduda aisu jawramde haibadi 107 hairiba container adudagi ai bulak thokkhiri hairami mapuraba gi wahaidu tabada miyadu wakhan khara nungairami madudagi miyana mu mahaki mapuraba niko da sumna hairami ai hojik jamna khudong thiba ma tadun leire aina tongkhiba container adu samudagi paklaba imaida tawdun leiri ai bumta kanba lakpiu hairami mahaki nupi gi wahaidu tabada nikona sumna hairami aina nangu sodana kanba lakani hairami adudagi nikona tawrul phone adu thamkhirami nikona phone thamkhra matungda miyagi mabuk adu jamna naklarmi hairi matam adu su miyana container adu mapana jeng matam dadi jamna kallaba nongri nuksit kyama laklami asina maram oibana container adu manungda ising kyama su changlami madugi sumatakta container adu kallaba nonglai nuksit aduna maram oibana jamna kana nomlammi hairiba matam asidadi miyagi mabukta jawriba tha mapan surba angang adu poklami matam asida mahana poliba angang asi noha haina khangnaba nupi macha amu poklami adudagi miyana pokchariba macha nupi adubu senarami hairiba matam asidadi miyagi macha nupi adu kappa toklamde adugi sumatakta nongalaba matungda miyagi macha nupi adu adum kaptun lerami matam asidadi miyagi container adugi manung jawriba chana thaknabasu loisalakpa horami matam asida miyagi wakhanda film asiga horakpada miyana phangkhiba drill machine adugi maramda ningsinglami asina maram oibana container adugi mathakta mahakna drill machine adun hutuna thongnabagi torami mahakna sum drill machine aduna hutunu lakmatamdadi drill machine adu jakhiramde asina maram oibana maham adu leiriba thang macha amu sinaduna hotpul hogdriba container adubu mathang kalku matamdadi mahagi makul adu soklami adudagi mahakna container adu hangtoktuna nongthakta thokleba nungsa manga adu changlok matamdadi thawai jamna harau jarami adudagi miyana container adudagi mapan tholok matamdadi mahanga leiriba muhammadudi karimda leramde mana tongliba container adu natna adugi sumathakta mahakna matam kuiraba manungda container sidagi tholok phangjabana maram oibana wakhan nungai jarami madudagi miyana mahaki machanupi nohabu container adu mapana buthorok matandadi kaptun leramba noha adu phakirami hairiba tanja asida miyana mahakna tongliba container adu nakanda nga kyamu lakpurami hairiba nga sing adu phana bagidama miyana idea kyamu sinarami adubu nga sing adu phaba ngamlamde
Tanja adudadi container adu mathakta aeroplane amu painu laklami hairiba aeroplane aduda mayana kanbiu haijanabagidama container adu manung changla matungda container adu manung jawriba TV gi screen adu thugar matungda mahakna kakhalak matamdadi makhong adu container adu jatuna thina choklami asina maram moibana mahak jamna narami madudagi aeroplane aduda reflection piduna kannabagi haijarami adu upay amata leramde adudagi mahakna container adu manung changlaga container manung jawriba ju bottle adubu soklibadu haijanduna masa matamda phanabagidama phosarami madudagi miyana mahaki wakhanda idea ama laklami mahaki container adugi manung jawriba headphone mayam adubu mahakna laktholma matungda lang ama sarami hairiba lang asina container adugi mapan thokna matungda nga kyam farami hairiba nga sing asina mahaki chanabagi oirami adugi su mathakta mahamadu tarliba nong adubu ahang box sing adubu sinaduna jar matungda thaknabagi sing oirami aduga nohabuna mamagi khomlamu thaktuna hingnu laklami makoina sum lakpasi tha kyam haukhirami asina maram oibana miyadu thawai jamna nungaijaramde mahapu karam matamda island na jogani haina khannu lerami hairiba numit asigi numidang asida miyagi phone aduda mahaki mapuroba Nico ge phone laklami matam asida Nico na miyada sumna hailaklami aini nangbu kanba laknabagi namak jahas amagi manakta chelaklami adubu maham adu leiriba police sing aduna aibu halaga han tanapada nomai kawlakpana maram oibana aigonda nongoi maru kyam panduna haujik i kyam thoktu leire asina maram oibana ai haujik itomda sijagadore aina nangbudi kanba lakba ngamdre haiduna mahaki nupi miyada haijarami mapurubugi wahairu tabada miyana thawai jamna nungaijaramde mapurubugi phone no thamdringaida miyana mahaki machanupi nohagi khonjen adubu mapuroba tahalami adudagi mahaki mapurobagi phone ado thamgra matungda miya adu kaptuna lerami amuksu mahan khanjarami ai bogju sira haina adubu mahaki machanupi ge khallaga mak hingdaba jade haina khannu lerami nongalo matungda mu miyana mahaki machanupi nohabu kanjanabagi damak mahamadu leiriba plastic bottle kyamu sinaduna machanupi gi damak jahas macha amabu sembirami mahangna sum jahas adu semna numit takirami adubu tanja asidadi ikhang khongduna mahanga tongliba container adu ising loina changlakuna maram oibna lukkadaba torami madudagi miyana machanupi gi damak khanduna pochai kharabu lawnabagi damak container adu gi manung changlami adubu container adu gi manung changlak matamdadi container adu gi manung jawriba jali adu da makhong adubu pandru lerami aduga mathaktana mu container adu lupna maram oibna mahaki machanupi nohabudi mamana sembiriba jahas adu gi machada tawthokirami amuksu container adu gi manung dadi miyana mahakna pairiba thang aduna makhongna palliba lang adubu kakhatuna mahaksu container adu gi manung dagi nanthokna laklami adubu hairiba matam adudi machanupi gi kappi gi khonjel adu tabada miyana machanupi nohagi manakta laklami adubu machanupi nohabudi matam asida kariyamada tawramde adudagi miyana machanupi gi dam semjaba board aduga lonana mahak adum tungkhirami mahana mikap tholok matamdadi miya se gyan ta duna nohagi board adu paiduna ising da tawdro lerami adubu hairiba tanja asidadi ikhang khangongduna miyana leiriba adugi manakta jahas amada nga phaba miyoy kyamu laklami hairiba nga phariba miyoy sing aduna nohana tongliba board macha adubu jingkhala matungda mahaki mama bu jingkhalami miyana hairiba nga phaba singi jahas asig mathak lakna matungda ahamada mahakna machanupi nohabu kawjarami karaida lekhrage haina adubu board adu tongliba miyoy sing aduna machanupu miyada pibirami hairiba matam asidadi miya asi makhoni lakliba island adu jorami karigino haibadi jahas asida nga phaba lakliba miyoy sing asi island asida leiba miyoy sing warami adugi sumatakta miyana haukiba tha amagi mamangdagi machanupi nohagi damak amadi masagi damak khanduna hingru lakli sinasi ulaga film asigi arobo arami mayamna film asi jengra matungda mamana masagi damak kamluna khanbagi haibadu film asida uhali mayamna film asi nungai birabadi channel asibu subscribe tawiramu